Wun lwak ma wutye i Kitgum, wod pa Brown, wod pa Brown ma kilwongo ni Opala tye ka buto ki dud lutino co i dye gulu citi i Kitgum i Nwoya Anaka. Wod pa Brown ma kilwongo ni Opala okelo gin ma kilwongo ni tek gungu. Anongo ripot, evidence bene tye, wanongo ripot i kare ma an pud atye gang. Ingeyo an pol kare pe amito akati ki lok wanga dong anongo atimo proof ma mega anongo dong ni gini dong lok en. Dano ma kilwongo ni LC Sam tye i Apollo Ground nongo bedo cok i nget gang bota kenyo. LC Sam mono caden madit atamo ni Sam wek acul onge lokki. Nino ca an ajuki ni lokki pe watwero kato kwede woko ka ce pud pe wanongo proof. LC Sam myero mok caden botwu. Dano ma kilwongo ni Adite, Adite en aye won loc kenyo i Kitgum. Adite, Adite en aye obino okelo ripot bota. Adite owacca ripot eno-ni en lworo timo approaching jo-ni pien wa i Brown tye ki muduku. Adite omiyo ripot bota Ka an acito alwongo LC Sam, ka wacito, wacito waneno lodges, room ka ka ma opala gamo lutino awobe ki gulu, kibuto ki dud co kenyo. Adito omoko caden ni i iye kenyo joni gidonyo lutino co keken gipongo i iye kenyo. Ineno? Mattress acel ento pilo aye kilego bedo mapol pilo. Girii iye kenyo. Ci dong en icito iniang lacen ni joni gibuto ki dudgi. Ineno? So dong ikwero minigi, ikwero minigi i loco nino ma lacen. Ento onongo kong gubedo ka longe kenyo almost for a week. Now, gini eni tye ka timme, en lutino luwer luwer-ni wungegi maber. Tic tek gungu odonyo i kin luwer. Luwer ma Gulu, luwer ma Kitgum, Opala obedo wod pa Brown i Kitgum. Ento en kunyoni woto mobile mobile. Otimo kongola ni etye ki dako, ento mono kongola en nongo cene ki bot muno moni. Kiwaco ni anyaka ma tiyo en i loc eno owaco ni ngat mubedo apwonyo joni ene muno. Muno mo ma muno me kony paco kono kony paco loja gin not not kony paco dwog paco muno me dwog paco ma yam obedo step zero ki wai en opwonyo lutino mapol en lutino awobe moni ki wai gitye gin aryo adek ma gibulo gweno i Kitgum ma i nino ca kikelo ripot botwa ka an dong acito alwongo LC awaci LC gin ango man tye time in pe itye niang owai kong ki investigating kong pe ki mwome ki lokke ata ojuka wai boss mig in kono koni imwome o LC dong atye amini ripot ni evidence dong tye Opala tye ka recruiting lutino pa dano i kit me tek gungu wilo vaseline kono ki kwene woto kwede i jebane me reyone i dul lutino pa dano. En dong tye master ma buto ki dul lutino pa dano pwonyogi ki tic tek gungu onguk cet gwok ma pud lyet. Opala pa Brown. Kitgum, Gulu City, nwoya ca en ka longe ne nen calo tye ki connection moni kenyo investigation ocake ka wa wai wabed lwor dong ni a joni jo pa lumony ki ngo gang oto ongok cet gwok ma pud lyet i Kitgum kenyo wucak yenyo dano ma romo cimowu kakare ka ma gitye iye wumakgi weng that is an abomination pe giye omedde dong tye gitye mobile luwer tye involved now aweko kenyo kenyo.